Pomparan ni Ompu Rodang Rajagukguk, boru, bere, ibebere, se-Jabodetabek. Asa ro ma hita saluhutna, di na laho marpesta bona taon hita, tanggal 14 April 2024 di ari Minggu, di Gedung Sopo Marpingkir, Jalan Damai, Pulo Gebang. Alani ria ma hita mandohoti pesta bona taonta i. Kepada semua pomparan ni Ompu Rodang, boru, Ompu Rodang Rajagukguk, boru, bere, ibebere, se-Jabodetabek, untuk datang menghadiri pesta bona taon pomparan ni Ompu Rodang Rajagukguk se-Jabodetabek di tanggal 14 April 2024 di Gedung Sopo Marpingkir HKBP Pulo Gebang. Marilah kita dukung agar pesta bona taon itu sukses menjadi berkat dan kemuliaan bagi Tuhan. Horas, horas, horas.